Merhaba arkadaşlar. Bugün Asel'in babası ona işten geldiğinde sürpriz bir elektrik süpürgesi getirdi. Asel de çok sevdi. Evet, çok beğendi. O yüzden şimdi süpürgeyi bıraktı. Bakıyorum. Asel süpürgeyi açık bıraktı. Yerleri süpürüyor şimdi. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Evet. Havuzun içerisini de süpürüyor. Bravo benim kızıma. Çok titiz benim kızım. Evet. Yerleri de yapıyoruz. Ucu çıktı. Ver anne takalım. Şöyle tut sen.